Di'ak, boa noite ba ita hotu. Ohin iha vídeo ida-ne'e ho objetivu rua ne'ebé mak ha'u sei hodi. Ida ha'u uza observasaun jerál lideransa nian. Ida seluk ha'u uza treinu lideransa. Maibé iha treinu lideransa ne'e ha'u sei uza estratéjia lideransa, polítika estratéjia lideransa nian mós. Entaun iha vídeo ida-ne'e ha'u uza observasaun jerál lideransa nian primeiru, atu ko'alia asuntu maluk timoroan na'in-neen ne'ebé maka hetan kansela. Sira labele viajen ba Austrália. Husi ne'e ha'u foti informasaun rua, informasaun ida husi maluk timoroan sira ne'ebé mak la bá ne'e. Informasaun ida seluk husi parte SEFOPE nian. Ne'ebé ha'u iha ne'e la fó sala ida no la julga ema ida. Maibé iha ne'e ha'u uza observasaun jerál lideransa nian. Iha maluk timoroan ne'ebé maka na'in-haat ka na'in-neen la bá ne'e, iha tanba iha média sira hakerek balu na'in-haat, balu na'in-neen. Ne'ebé sira la bá ne'e iha maluk ida husi ami-nian, ami sei bolu primu. Ha'u haree nia la bá, depois ha'u husu informasaun klaru. Entaun nia iha dokumentu balu ne'ebé mak nia haruka mai ha'u, iha ne'e nia iha visa. Visa ne'e hetan husi, visa ne'e, nia iha visa ne'e hakerek husi Australia Government, departamentu ba iha Home Affairs nian ne'e. Entaun iha visa application status ne'e hatete katak ne'e granted. Iha application status ba be visa nian ne'e granted signifika katak ne'e garante nia atu bá. Entaun iha visa duration atu travel ba Australia ne'e, nia iha, hahú iha dia 30 Novembru tinan ida-ne'e. No sei mate iha dia 30 Novembru 2023. Entaun iha ne'e, iha visa ne'e hatete katak nia atu hela iha Australia fulan 9 iha ne'ebá. Entaun iha visa ne'e ha'u atu hatete de'it katak se wainhira nia hetan visa ne'e husi governu Australia, signifika katak nia preenxe rekizitu sira hotu kedas. Nia iha médiku test, ne'e nia liu, nia iha pasaporte, nia iha regulamentu sira seluk ne'ebé maka husi nasaun ne'ebé mak ita atu bá ne'e, nia rekizitus ba application visa ne'e, ita preenxe tiha ona mak ema approve visa ne'e mai ita. Entaun husi ne'e ha'u foti husi primu ne'e nia dokumentu balu. Entaun nia dokumentu ne'e loloos, tuir loloos ne'e nia tenke bá. Labele, SEFOPE labele impede nia. Ha'u foti mós informasaun husi SEFOPE nian, ha'u la foti direta, maibé ha'u foti husi informasaun husi média sira. Husi Señór Sekretáriu Estadu hatete katak timoroan sira ne'ebé mak la bá ne'e ho razaun rua. Razaun ida primeiru mak check-in error iha aviaun laran. Razaun ida segundu mak sira la pasa ka la pasa iha teste médiku. Ho razaun rua ne'e, baze ba ha'u-nia esperiénsia la forte, tuir observasaun lideransa nian. Ida primeiru, razaun ida primeiru kona-ba check-in error iha aviaun laran. Iha ha'u-nia moris ha'u la viajen barak liu, maibé ha'u-nia viajen uluk, ha'u sei iha Timor, ha'u viajen mai estranjeiru, uluk ha'u sei servisu iha Timor. Iha immigration sira mak iha check-in, karik ita-nia pasaporte ne'e, iha momentu ne'ebá ita-nia pasaporte ne'e seidauk eletróniku. Entaun, por ezemplu, ita tama iha Singapura sira, ita mai nasaun Asia sira ne'e de'it mós check-in error tiha ona. Ita scan iha sistema imigrasaun nian ne'e, ne'e ita-nia pasaporte ne'e la deteta. Tanba sá, tanba momentu ne'ebá ita-nia pasaporte ne'e sei manuál hela. Entaun, ida-ne'e mak checking error, maibé wainhira immigration nia checking ita-nia pasaporte ne'e la baca iha sistema mákina immigration nian ne'e. Entaun sira foti pasaporte ne'e haree ita-nia oin, haree ita-nia naran ne'e loos ita ka lae, loos hotu, entaun nia cek fali ita-nia data sira iha sistema ne'e. Nia cek iha, por ezemplu, entaun ita iha tiket, ita iha tiket, entaun ita-nia objetivu ne'e ba halo saida. Entaun nia husu ne'e hotu klaru, entaun nia la presiza scan tan iha mesin ne'e, nia tau de'it stempel ita liu ona, ne'e iha sistema imigrasaun nian hanesan ne'e. Tanba ita iha ona visa, ita aplika buat hotu, tuir rekizitu sira, só pasaporte de'it mak la scan error. Ne'e la problema. Scan error ne'e la problema iha immigration, maibé tanba ita-nia objetivu, visa sira ita hetan hotu ne'e, sira fó ita liu. Tanba sistema de'it mak la simu, karik ita-nia pasaporte ne'e iha momentu ne'ebá manuál hela. Maibé agora daudaun ita-nia pasaporte ne'e eletróniku tiha ona. Ne'ebé immigration ha'u fiar katak la error. Karik dala ruma error, maibé orsida sira sei cek ita-nia informasaun. Iha aviaun laran ha'u seidauk hetan, ha'u la'o ona, la'o la barak liu hanesan iha Timor, servisu iha governu sira, sira la'o barak liu ha'u, kompara ho ha'u, maibé ha'u la hetan iha aviaun laran check-in iha ne'ebá. Aviaun ne'e hein atu tula de'it ita. Karik ita sa'e aviaun laran ema hatún ita ne'e iha buat rua. Ida, nasaun ne'ebé mak ita atu bá ne'e, ita pernah bá ona, maibé ita halo kazu, por ezemplu, ita iha rekor kriminál ne'e, iha nasaun ida ne'ebé mak ita atu bá ne'e, rejistu iha hela. Entaun, sira cek iha fali, entaun, karik ita iha visa ona, maibé sira cek ita-nia kriminál rekor ne'e iha ne'ebá iha. Entaun, sira kontaktu kedas, dehan labele fó ema ne'e tama. Entaun, sira impede kedas iha ne'ebá. Entaun, karik ita sa'e aviaun, ita tun fali. Ne'e base ba iha esperiénsia ha'u-nian. Ne'e ida mak ne'e, kriminál rekor ne'e. Ida seluk, por ezemplu, ita atu bá maibé, por ezemplu, ita bá la'o ho objetivu ne'ebé mak klaru. Karik iha immigration ita liu maibé, orsida ema detekta fila fali, ita-nia objetivu ne'e bá la klaru. Por ezemplu, ita atu bá servisu ka bá, nusá ka maibé iha ne'ebá la klaru. Entaun, sira ita sa'e aviaun, ita bele tun fila fali. Maibé, ne'e base husi esperiénsia ha'u-nian. Maibé sira na'in-neen ne'e, ha'u fiar katak sira ne'e la'ós ilegál, sira ne'e governu mak organiza. Entaun sira ne'e buat hotu ne'e la'o tuir regras entre SEFOPE, governu Timor ho Austrália nian. Ne'e regulamentu sira ne'e iha hotu kedas mak visa ne'e foin approve. Ne'ebé razaun ida ne'e la forte. Razaun ida husi señór Sekretáriu Estadu ne'e la forte. Entaun iha ne'e ha'u atu fó solusaun de'it katak la'ós ona tempu atu uza ida, taka ida, bosok ida, ho manobra sira oin-oin, haree kór. Maibé iha prinsípiu lideransa hatete katak ha'u atu bá sai servidór, ha'u tenke hatuur baze lideransa ou vizaun lideransa ba povu, ba interese nasaun i povu. Ida-ne'e mak ita-nia intensaun tama polítiku, sai ema polítiku atu bá haree ema tomak. Ida-ne'e mak responsabilidade. Entaun, iha ne'e atu hatete de'it katak SEFOPE nia razaun ne'e la forte i la konvense sira na'in-neen, família i ba Timor tomak, inklui ha'u. Entaun, ha'u atu hatete de'it katak SEFOPE tenke, Sekretáriu Estadu tenke kria fali enkontru ida, bolu sira na'in-neen i sira-nia família, ba halo enkontru direta ho sira, fó garantia ida ba sira. Garantia signifika katak fó garantia ida katak tempu tuirmai sira na'in-neen mak primeiru tenke bá. Entaun ida-ne'e mak solusaun ikus. Ho solusaun ne'e ita-boot sira garante tiha, depois halo konferénsia pers ida. Deklara de'it katak dehan ida-ne'e ami-nia error, ami-nia sala. Labele fó razaun ida ne'ebé mak la fó benefísiu ba povu. Labele fó razaun ida ne'ebé mak atu defende ita-nia an, maibé husi ita-boot la halo revizaun antes, fó razaun ne'e, ne'e la loos. Entaun husi ne'e atu hatete de'it katak tempu ona atu hatuur buat hirak ne'ebé mak ha'u mensiona beibeik iha lideransa nian. Ema dala barak ema hatete ne'e dehan teori de'it, maibé la loos. Husi ha'u-nia haklean, atu hatete de'it katak buat hirak ne'e ema aplika hela iha ema nia servisu fatin sira iha nasaun sira dezenvolvimentu ne'e. Tanba ne'e ha'u sujere ba Señór Sekretáriu Estadu ho liafuan ohin ha'u atu hatete de'it, bolu sira na'in-neen ne'e ba direta i família, ba fó garantia ida ba sira. Garantia la signifika katak tenke fó osan ba sira ou fó buat ruma ba sira, maibé garantia katak faze tuirmai sira na'in-neen ne'e primeiru. Atu nune'e bele fó konfiansa fali ba sira, fó fiar ba povu. Tanba ne'e virál ona. Atu sai servidór, ita tenke hatene risku lideransa. Ho nune'e ita bele hatuur ita-nia lideransa ho integridade ne'e, ho kredo lideransa. Iha lideransa ho integridade ne'e ha'u ko'alia beibeik iha vídeo sira liu tiha ona. Katak ema loos liu ne'e mak Maromak. Ita bá tuur iha kargu sira mós, la'ós ita matenek liu ou loos liu ema hotu-hotu, lae. Maibé error sira ne'ebé mak ita halo sala, ita prontu atu onestu, atu hatete katak ne'e sala. Ida-ne'e mak ema temi lideransa ho integridade. La'ós lideransa ho integridade, ha'u la onestu ba ha'u-nia an, oinsá mak ha'u bele onestu ba ema seluk? Se ó subar ona ó-nia onestu ne'e, error sira ne'ebé mak ó halo ó subar ona, ne'e, wainhira ita-boot temi lideransa ho integridade, ha'u la fiar. Tanba iha sasukat lideransa ho integridade ko'alia klaru iha ne'ebá. Ne'ebé iha ne'e ha'u atu hatete de'it, Señór Sekretáriu Estadu, ba ha'u apoiu ita-boot atu tuur iha kargu ne'e, dala barak ema hatete dehan menus edukasaun, menus level iha edukasaun nian. Maibé iha lideransa fó espasu ba ema hotu-hotu atu bá tuur iha kadeira sira. Maibé wainhira ita atu bá tuur iha kadeira povu oferese ba ita ne'e, ita tenke iha buat tolu. Ita iha lideransa, maibé iha ne'ebá ita tenke fó espesífiku. Baze lideransa, vizaun lideransa ho ita-nia baze polítika ba interese povu ne'e. Buat tolu ne'e mak importante. Ita atu mai fali husi SD ka SMP ka, iha karizma lideransa nian fó espasu ba ema hotu-hotu atu aprende lideransa, aprende polítika, atu bá tuur iha kargu sira. Maibé tenke hatuur buat tolu ohin ha'u hatete. Ne'ebé ha'u orgullu i suporta Señór Sekretáriu Estadu, ema dala barak hatete dehan edukasaun ki'ik liu. Ne'e la problema tanba ha'u mós hanesan. I ida tan mak ita-boot iha espíritu atu bá sai servidór, maibé somente atu ema hirak ne'ebé mak ita-boot hatuur ne'e mak la fó advice ne'ebé mak di'ak, entaun afeta ba ita-boot. Ha'u-nia sujere maka tenke hatuur sistema lideransa nian, iha ne'ebá hatete ka, iha sistema lideransa nian ne'e iha Eropa ha'u haree iha organizasaun sira ema uza barak liu sistema ne'e. Sistema ne'e maibé iha ema uza iha negósiu nian, bisnis nian. Entaun ha'u foti ezemplu iha lideransa nian ne'e, iha ne'ebá sistema ne'e kapás loos, sistema ne'e naran lideransa 360 degree. Sistema ne'e kapás bele ajuda i bele hatuur sistema sira seluk ho regulamentu sira ne'e atu bele la'o loos tuir nia dalan i bele apoiu Señór Sekretáriu Estadu. I ikus liu atu taka vídeo ida-ne'e, ha'u atu hatete de'it katak tempu ona Señór Sekretáriu Estadu atu uza estratéjia lideransa ho polítika ekonomia ba definisaun dezempregu. Tempu ona atu hatuur, define. Tanbasá ha'u foti tópiku ida-ne'e, tanba iha horisehik ka horibainrua, Señór Ministru Agrikultura hatete katak ita iha to'os ho natar, maibé ema la iha atu halai, tanba ema barak liu halai ba fokit manu-fulun iha rai-liur. Tanbasá ema mai iha rai-liur, tanba iha rai-laran husi governu la kria, la loke espasu. Ho ida-ne'e maka la define polítika ida loloos. Entaun tempu ona señór Sekretáriu Estadu atu tuur hamutuk ho Ministériu Agrikultura, MCI, ho turizmu nian, atu define polítika, estratéjia, uza estratéjia lideransa i polítika ekonomia ba definisaun dezempregu ne'e iha kategoria ekonomia nian ko'alia klaru iha ne'ebá haat. Entaun define ida-ne'e, hatuur iha nia sistema, depois halo planu integradu ida base ba iha sistema, estratéjia lideransa ho definisaun ne'e. Depois mak koloka Timor, define dezempregu ne'e ba iha kategoria haat ne'e. Depois mak halo sistema ida, sistema lideransa nian hodi hatuur. Depois define sira kategoria haat ne'e. I hili kategoria haat ne'e, kategoria hira mak atu sai mai rai-liur, atu buka servisu, i kategoria hira mak atu servisu iha rai-laran. Entaun iha kategoria haat, kategoria rua, por ezemplu, kategoria rua seluk hela iha rai-laran, kategoria rua seluk sai mai rai-liur buka osan, hatama ba rai-laran. Entaun oras ida kategoria rua seluk ne'e mak sira kelola iha rai-laran. Define dezempregu ne'e ho kategoria haat ne'e. Entaun sira kelola ne'e, oras ida iha SEFOPE mak halo polítika ne'e. Maibé polítika entre ministeriál. Ba ministériu sira ne'ebé mak relevante atu fó espasu ba iha rai-laran, fó servisu ba iha rai-laran. Por ezemplu, hanesan turizmu, MCI, Ministériu Agrikultura. Entaun, oras ida servisu entre ministeriál, kria ekipa ida hatuur sistema ne'e. Entaun, define ona ema atu mai rai-liur ne'e tuir nia definisaun ne'e. Entaun, ita hatene ona katak ita mai, maibé ho objetivu. Sira hela iha rai-laran mós ho objetivu. Garante katak sira hela iha rai-laran mós iha servisu, ita mai rai-liur mós iha servisu. Entaun, ita halo sirkulasaun osan ne'e tama ba iha rai-laran. Entaun, iha rai-laran ne'e, definisaun iha dezempregu ne'e prepara tiha ona ho estratéjia lideransa nian ne'e. Entaun, sira iha rai-laran ne'e mak kelola. Entaun, ita husi rai-liur fó osan ba rai-laran, rai-laran mak kelola osan ne'e. Maibé ne'e, polítika ne'e fasil. Maibé presiza ema ida ne'ebé mak iha espíritu, prinsípiu, hakarak hanoin hadi'a Timor ne'e. Ba ha'u, balu, ema balun hatete katak karik ha'u uza maneira sira hanesan ne'e, krítika, ou uza tren lideransa atu buka kadeira, ba ha'u deskulpa. Kadeira sira ho maneira ne'ebé mak la'o, maneira ne'ebé mak dalan kle'uk, ne'e ha'u la gosta, tempu uluk kedas. Maski ha'u ho SMA de'it, maibé regra sira ne'ebé mak la'o ho dalan kle'uk ne'e ha'u kontra husi uluk kedas. Husi Timor mai to'o iha ne'e. Ne'ebé, karik SEFOPE presiza, iha vídeo ne'e ha'u hatete karik SEFOPE presiza ha'u-nia hanoin, base ba iha lideransa ne'e. Ha'u prontu, voluntáriu, ha'u la husu atu selu ha'u, ou ha'u tenke sai iha kargu ruma, ou ha'u tenke sai asesór, mak ha'u foin halo servisu ba Timor, maibé ha'u kontribui liuhusi voluntáriu de'it, ha'u lakohi atu tama iha polítika, sai ema polítiku ou sai ema iha partidu laran ne'e ha'u la gosta tanba ha'u aprende lideransa. Tanba ne'e, karik ita-boot sira presiza, ha'u la matenek liu, maibé ha'u iha hanoin ne'ebé maka di'ak base ba ha'u-nia peskiza sira, ho ha'u-nia planu iha lideransa nian. Karik SEFOPE presiza, ha'u bele fó hanoin kona-ba polítika ida-ne'e, tanba ha'u iha ona peskiza ida relevante hela. Ho sirkulasaun ekonomia mikro ne'e, ha'u bia kontak ona ho banku balun iha Timor, maibé la konsege hasoru malu tanba corona. Sira apoiu ha'u-nia hanoin ho peskiza ne'e atu tulun Timor. Ha'u prontu fó ha'u-nia hanoin voluntariamente. Ha'u la husu saida de'it. No la husu kargu ruma ka ne'e ha'u la interese iha ne'ebá. Ha'u prontu fó voluntáriu. Ba polítika ida ohin ha'u ko'alia, ligadu ba iha estratéjia lideransa ho polítika ekonomia definisaun dezempregu ne'e. Ne'e interesante tanba iha lideransa ha'u ko'alia kle'an iha ne'ebá. Ha'u halo planu kle'an iha ne'ebá. Ne'e sei lori benefísiu ida ne'ebé mak boot ba iha Timor. Hodi sirkula ita-nia ekonomia rai-laran, depois ita atu redús dezempregu. Ho ida-ne'e ha'u taka vídeo ne'e, iha vídeo ida-ne'e ha'u la'ós, ha'u atu hatete de'it katak ha'u la'ós só tau ka, karik ema balu dehan buka oin, ne'e la loos, iha lideransa ha'u aprende tinan haat. Aprende la signifika katak ha'u eskola hanesan universidade, lae. Ha'u aprende via online de'it, dala ruma la'o. Ida tan seluk maka ha'u uza ha'u-nia fiar, iha karizma lideransa ne'e, ha'u fiar Maromak, lulik, matebian. Ne'e ha'u-nia fiar. Entaun fiar ne'e mak hodi ha'u to'o iha ne'e. Se ha'u nafatin ho SMA, maibé karik ita-boot sira presiza, ha'u prontu voluntáriu. Voluntáriu fó hanoin, la signifika katak ha'u atu envolve iha laran, maibé ha'u fó hanoin de'it. Ha'u fó hanoin para atu tulun, halo ita-nia nasaun ne'e bele mudansa. Mudansa la signifika katak ha'u tenke iha osan ou ha'u tenke iha buat hotu mak halo nasaun mudansa, maibé ha'u-nia hanoin mós parte ida atu kontribui i hadi'a. Ida-ne'e mak ha'u-nia hanoin, deskulpa karik liafuan ruma la kona, maibé atu hatete de'it katak iha lideransa, wainhira ita prontu atu asume kargu, ita tenke simu risku lideransa. Ho iha tren lideransa iha buat rua. Tren lideransa oin mak ha'u hato'o ne'e, maibé tren lideransa kotuk ne'e, ema ne'ebé maka mai ho misaun, dala ruma nia tolok de'it. Maibé ha'u uza tren lideransa ho espellu oin. Karik iha vídeo ne'e ita-boot sira interesante, bele liga ha'u liuhusi kanál YouTube The Leadership Development Center, ita-boot sira sei hetan nomor kontaktu ha'u-nian iha ne'ebá. Karik la iha bele inbox via YouTube ne'e, ou bele tuir ha'u-nia Facebook Kay Olo Carceres ne'e, ho pájina Facebook lideransa nian, The Leadership Development Center. Obrigadu wa'in i kalan di'ak ba ita hotu.